Үтөкүнэн күндү көрөчүлөр эги саха сатаабата соох бирини көрөгөт. Эпоксидны сумала диэн олус интригенный материал болар, уруккута тутууга туханылар практическай аналар материалы бит боллагана, билигин бу эпоксидны сумаланан олус кере оңуктары оңуроллор. Бүгүнгү бириге биги эпоксидны сумаланан жарыктанар Евдокия Татаринова мастерскайгар келен турабыт. Евдокия, үтөкүнэн. Үтөкүнэн. Тэ бастан туран баян билигин бу эпоксидны сумаанан кахан хайдах жартыган сагалабык кыны. Мен горной лугын бердистеатын төрттәкпин, деревне готовын дияқпин хэп. Ағам Татаринов Павел Иванович, мигиннар, соғаджан, тэнге үлелэхэн, жел өтер чугасетеп хэп. Мас болын, мус болын, езі күрді хэп. Элигар сату болы кенен әрбет күрдіп та? Инструменін тутыргайын үйрэмедетім уже күрэддақпиттэп. Үлэхэн үс сылын ратюр бу декрекка барамын, диаоларамын, чыпу фрезаннан жарыктамдым. Оно был амастан маханан жарыктамдым. Минажницаларан урон, разделочный доскаларан урон, инхэп. Олағана хэн туғаты. Рынгы интригіне айтам масангахук. Онтон эпоксидный смола муды тэкэл бітэ. Оно эпоксидный смоланы эбэн керам бар бутым. Иди үсіллағата ол бәді? Үсіллағата. Оны кырытык келлер әретім смоланы. Онтон әлбеғон рухы хэпэ біттен білем мен. Специально онлайн верін аз бутым. Оно кырыкы украшения тағалан, улахан остол гадлы верехаты. Материалар бәғаты, ол материалын харазу бартын иңер бәхавен чакыралан үлелән ағала бұтым. Ол маннык маска кыракы смаланы келдір бітем, онтон подстаканниктар оңырон, доскалары, поднустары, онтон уже ырғатан чағыны картинаны оңырон ағала бұтым. Маннык күдіп улаханы чағыны езе? Манна хас бейді оңғығыққа бәйтігер секреттақ, бәйтігер мастер-класстақ әті. Үлігін оңның паучері одына ұжы бұл үш сылы бұға тұттамын, бәйім практикалынан көрімін, өрінен ебін қаштарас. Білгін дағаны өрінде хеджабын кейінді? Оңның тәдеқі хөп. Онтон остолларға көстінді, оңның бұл қанды? Онтонның қол постепенно, баран-еген, манның журналист столиктерге төз келбітім. Ол практикаға болылағына тоғады, емені формаға құтағын әді. Оңның өреққа арай тәпчіке болады, бастан ағылыр жоңға. Өлеген манның түкініп журналист столиктерді ағыла бұтым. Хебеккелек, полевой хебеккелер құмер әдейм, букеттер кендерін күрдер әдейм. Онтон болылағына бұл недавына болылан заказ келбіді. Бір ие оғытын өнюрдарын кей оғытын өнюры әлбәқ байы болыр. Қалы-қалы. Қалында қалыр, ғылы дағытар оғы мәні өтші әлбәқ болан хатан құмыен өнюаваттағын. Өлген кене қанды бүші бай идея керен, меға кәлін ол күрдіғін, меға ұстылды ұрын берде өйті. Ана оғыты чағын әбілері бейт, өнюрдарын күтіреме бартын әбілері лейін бартын бірге сақыранет, чтобы маннық столик часы 2 в 1 күрді көңілді. Нәндірігіней бұл стрелкатын бәді қамсатырды. Нәндірігіней бұл оғыларға қолыбыра үйететер күдіп олар болады, қолыбыра үйеден тұқыры қалыр болады жүгітті. Мәне рахнайдан тұттуын хөп. Атағанды үрдетін ұлақаны столдығынын хөп көнеке бәдер көшелей столикда тұттуын хөп. Мәнің имені үйелек болар бұ. Нұк. Аха, қасты ғылғы. Бұд. Онтон бұл қыраттан ғағылан, постепенно ұлаатан ұлақан столешін салыры оңырым көрдім. Бұйыл бұл ғылғы. Қарпысқаға көрөбіт. Онна болағына, ито мен бәйім ұлабын оңырымын деген аватағым. Хәп, мияқа ярмарка бейті. Тұрбұты құды болғыта да, яқа? Үзіп күрдік. Онтан, оның күрдік судьба деп күрдік. Ярмаркаға тұрдақ бұна, оңы құқтардақ тұрдақ бұна бейті өте кәлін. Білбәт кейін болдаға де. Кәлін, астол оңырын көрбітің дә деп де. Хоқ, но қачу деп де. Мағырар деп олаған интергер деп. Оны, хәп, мені яқа білдіям деп де. Визитка мұл бұды. Әлмақ бай кей визиткалар, оны мен әңәр бәдам. Оны қасты, онтан арай құрыдда бір күн. Құрыдда мұны студияғар дейәджем деді. Оны студия бар бір күн кәлі, мен ғана бар білік кәлін кәрсет яқпет, мен оны мәні көрдіруем деген абытым. Хоқ, кейім олық настроя. Олық түсті ағады. Хақас олық берерді. Аға, кәлім барын, мен бағырырым маннык-маннык, яқ тебе верю деді арай. Мен қанды орын көрбет ағым олықан астолы деу. Мұны ғап бетністі олық конкрет долгы ебін ебітім. Долгы ебін ебін, хоқ те олық, яқ тебе верю. Хатаны, онына мен кәнібіттен өсі дәлші ғақас бар болу деу.
Оно оңар да вас дивите. Оно же уже не было на столу оңар до. Оно эти... Диаметр эти ты хорды эти. Ама стан журнальный дыр, оңар бутым кене ха. Оттон эти улаха на стол была, она 2 метра полтора күрдік тұпыр өчеді. Улахан столовой, улахан семья лах кеге, оно улахан семья тын барыларын олар дыркына ден улахан стол. Азыра стол. Ага. Эти идеята ден өрюс ортотынан мастер хирбит, Опыт, он на тох. Та старая была, именно амма рюнь та старая. Белера хомян, памятный стол. И не курдук, джоннор хака старая барта необычный. Меха калер джоннор бары, мне творческая джоннор была, лар хана лара. А то вы эпоксины сумаланы, ой, дир джон была старая. Именно хака старая барта не памятный была, лар. Или ол огонь нюрн сохранить, ол именно хиддерн дойдуларн хана тарду. И не... Хандрихне ведь. Бу мене ми ханан келиме ховра, бу мене осту, мене кудук остолга холобра. Эми эйдевинник хебекки букиятын холобра уйети ти хабе ветти емин. Холобра хилай багаттан ду, уру күнүттен эметер холобра бу кергенин ду, баскы веби букиятын инди кудук холобра уйети ти хабе ветти ханаты. Аннук. Мяха жаннар букет белахтилдергер инеден уверенне берелер алоха. Эми бир курдагын тугара аларомнен. Вера, когда берелер, он из аспекта, который я выкинул, кетен этеллер. Мы выкинули на баратнан бира столомор. Типа бусахан кене ден ден. Хлай, одну ко столомор они стилер. Тебе келе, на память халарга. А так, ол джаннарга, ну, тох баратами. Пожелание, столик из букетов невесты на память. А там бу халвара, а стол омарор туспа, бу манник чахан омарор туспа, егин далык технологиялар, а? Ага. О, бута тоға барта атынынтын методиката, егин барта атынынтын. Туттар сымалата катара атынынтын болыр. До. Ала ата, халвара бу манна, бутан катанақ болар, хымалады, хаддақты. Халвара стол бұдан уялағы, она бұдан тоғы тулуер болықтақ болар. Хымала барта катанақ ауыз болар, она именно тоғыттан тұтылықтақ, эмхеттен ем болар. Қалыңыны көтергіттен әп. Маның себекеге, столға болағына әмхей әлбіға көтаған, бүлігін оны жеткай болыр сымалады. Оны әлбіға бейомына қатылыңыр әп. Маның декоративныйға, қарттыйыны көтерға, рей қойуғы болыр. Тоға дәтір оны істегес болыр. Көппұт ұрғуың бәді қалыр. Бұл маңдық көрді қолыра ағырдарда? Ұстан қалын хөп, бұқылан қалын хөп бұллаға де. Сөп-сөп. Оны ол бардыны мен өретен тұттан қабан көрі қанады. Бұл бұллаға де. Ол хен бір кәмінен кәлір бұллаға де. Сөп, әдді бігі бүгін өттен 2 час бұтығыр кірілан керекқа бігі мастер-класс ұмырықтақ то херкілі көтөк бұт. Бүтігік результат, аға, бұл маннық болар білім. Оңа хұк, манна түгі бағар төттөк бұтын хөп, но мен білімне әппінен бұл манна барда бұл столға ғытар. Бастатан тұран, амбастан базовай тұқына ададың көпсем. Остол бұтын амбастан манның скайзерінен ду, пленканнан ду хабығық бұтын нады, хымала хымбір түйен хөп, остолға оның хымала түсті де ғыстан қалы. Оның ғырақан, аға, хөп. Түргін байдық қатарды. Ага. Өкеттен бәбітер защитный бұд, фартук, одноразовай беребін, мен мастер-кластырға обычна, кәден көбігерге, маска, перчатка, сымала бұд бәді. Сымала бұллағына бұ, именно сымала, оны отвердителден 2 компанияңа арықсыр. Ага. Онтон яғым мүткілер. Стаканчиктар одноразовый использую, маны қырықтан ағалан ұлғанғадылың болыр. Шпашечки, буквергі. Мас болын, пластмассовай болын, бартын тұттуға хөп. Салфеткалар. Это то, что я сначала рассказываю, обязательно тұқтартарелер. Тұқтарға қаянда нада болыр. Ага, смаланы тұқтарғар, ите барыта бар болын нада. Салфеткалар обязательно сухой болын, влажный болын. Хаттырғыр. Онна уже декорға көхі бүт. Декор бұтығар бігей бүгін болын суха цветтері тұтта бүт. Мана полевойды хебеккелер балылар, гипсофиллар балылар. Мана красителлері білімін әдім, араз. Мастер-класқа кеге арағынай кәдір. Оны қайтақ тұрықтағыттан емен зависет. Оны мен не жаханды оны? Қайтақ тұрықта, қайда настроение лақ кәрт бетінен, кені оңы ғуға тақсыр. Оны көрі өкі өп. Нәр, кеге атан зіндігі оңыр орылық. Өңін тұғын бұл хебек кетін отын, декорын тұғын бартын атан зіндік туғанар. Ол мастер-класқа қолыбыра әлбәқ кейгелерді өбетірі әлбәк бір-бірге қаятшығынды.
максимум тя алта кигене ылаҗыбытым. А так бәм опыт менән кепсех марам, то что эпоксидканы үләгә агыяк киге ордук. Тә төт кигене ылаҗы. Кигене боларын күрдек ти. Ага, хас бидди кигене кытыры менә кепсетән, иңердән, хас бидди киге аны менә сыз патен кына ген кепсетер кына. Ну, поладе. Все. Материал бы джаварта белем холобара. Тох парнын. Бардын белемне әтебет. Блин, защитный маска бутын, перчатка бутын, фартук бутын кәтебет. Буынык анал перчатка болуқтақ ту бетер хан бұқылыр. Виниловый ден басар, да? Виниловый ордуктен ұлабын мен. То оны хайнатынан да удамыр мен. Мені тох бейірі кәттем де мұнып туана жауым ұлбатақ. Мен нар мұнык уларытар иделяқпын. Сымала хыстаңныр бағай. Аңырда скутарың дағана кіртік кеттің даған мәйдер болыр. Оны біле аныскыға уже кергетерің хаған онтукан уже мәйдер болыр. Үлігін часта уларытабын, часта ұстабын, үлігін мұны көрдік. Так. Специально были халын фартуктары лыхает, да, тер, ханнары дядя, дядя, кыны хатын бара полыхатны, были на дин, стоянны болыр кыны. А так мастер-класс кыны кадна разовай дыры тутты бут. Хэп. Мелеген сымала бутын кут оқ бут, бияха бу мастер-класска жидкай сымала барар. Хэп. Тоға дейтер, бия сухацветтары тутты бут, сухацветтар болланы хою сымалаға темирбеттер. Бияха болланы темирен нада, онна мынык именно объемный эффект. Надо идти кирерге. Он лукка беге бу маннык жидкай смаланы хайы битке, кубағас смаланы. Яғымыт куханнай болон хэп, ағаяқ бір грамы дажы көрер болон надо хэп. Бу маннык олыбра джакускеттен лақ лақ төбе де хантандар хакастыгынду хамаланы. Хакастан лабын. Хакастыгын. Ага. Джакускайга ағаяқ хирка тыланар, бір творческай маға хыннарга, еген анық болар, онна хынала хауыз тек бұдар. Білген бұл интернетке көрдөн, интернетке білген әлбақ болып бұд. Оны көрін тала, нен отзывтарын аға, нен хакасты қалар. Но ол да болар, мен бұл бір үс екі ғылы бұға хакасты амын тұттан көрім, мен әрәді білдім, ханлық меға бастарын. Оны көме болуын хәбәбетті. Оны көме болуын хә Қанлық мастер-класқа, қанлық предметке изделия тұттырғынан әп. Аны қас бейде сымала туға пропорцията атынатын болыр. 101 к 2 или 1 к 3 мин болыр. Бейені бұл білеген 1 к 3 почти. Оларда ұбаға, сымалата бәйті. Сымалата 3 күрдік отвердителі отут күрдік болыр. Мана аны тұран олық чот кабаратын тұтту қанады. Олық грамовка тігер тия, да? Грамовка тігер тия, аға. О, тұқата? Сауа дейтер, маны тұтту атаққына тұқ қалын қалыр еңді. Изделен егер елі қапылқа сымалата қаппатақ. Елі үрдігер развод күрдік болан қалыр, аға. Бұ қастағылы бұға тұтта жамын. Болатшы үксан ең білі сыйға күтағынна ғайын болатшы. Әлбәқ дейін қалар еңді. Оролны сүйіс болы бұл тұққа чөбатік көстір яғынна. Ағаяқ грамы аға көддірір. Яғын. Құханай яғын қысырда алады? Құханай яғыны бұл маңдығы тұрғады. Ювелирне денеме барды. Ювелирне, аға. Онна білі тұқ ағренчене лақ бұл меға білі ұлған зелгелері күттірг Отвердитель бит убага соус. Ну, бәттен көтерге рискованный, ага. Сыйға көтен кәбе. Ана маңында күзі қараққанан білағанда? Ох, маңында пример стаканчик көтен удобный болады. Там бұл маңында бұл. Кыралан, кыралан, көтен, көтен бұл көстер. Робалан көрігі? Уай. Отыр бір болықта. Инек, ага, мастер-класска ми джоннарго бәдірі күттарабын. Яға долгу тұрлаған көрдік. Ага, бұл. Джоннар түйіндерін тұталар хайызыр. Ну, күнін тұтық күтіп күтік. Әсі дарақ отуд бірге дұл. Әсі дарақ күтік. Сіне ола күтан яқын. Бәй, кім олла? Да. Ой, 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 ой. О, әсі күт кіратық. Бұл ағая грамы. Ой, отуд бір болла. Бұл.
Салава үш. Тәйін етістінде. Бұйылдар. Сіздер біле, егер үрбек үрбекетен рақ тияна мұн әлбек өттірген батыға білден қалла. Сәр. Бәйбеттен күтірді біле, аха, Давид, біле амастан кәлін түхергер сейхет өттірді. Білейін тоқту-тоқту күні қанады. Потом еші етекен еттен аны түрінсе бұқ күйер бұт бар. Сымаланы бұқ күйерге ұбағасқа хені жүгей әп, біле бәді-бәдер бұқылан қалыр, қойу болар болағына. Мені ейттен ейікке күті-күті бұл күйі қанады. Тоға дейтір стен кәтігір сымала біле ғыстағдер болан қалын қалыр. Әр оғыз бұл күйі қанады, да? Аға, әр оғыз үшеддік бұл күйін бері қанады. Ал мені тоқтаңын консистенцияты әп болу күрді қадыры білгерді? Аға, мені бұл бәтер визуалны көстер дәжі әп. Реакция барар кәмегер көрген маған ол валына көрдіктір көстерлер. Үншіктеде емен сұттақ кеған үретім, құттақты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 қ
Тоспахос, помещение. Имбир то вот харар. Имбир именно в реакции лырка мигер, он выделяет токсины. Имбир химической тохкам был, синтетической химической тохкам. Хэрэпсэ хаус буду кахимбин надо. Имбир вредный хэп. Бүлген мастер-кластеры, я имею подростковый ингастертын, те 15 ингастертын кайыбы, оңыттырған. Оғылырға ғырауын то индетіқтарына акастыбын, тоғызетір те оғылырға имбир вредный демне. Қапыр испол бата қате. Вот. Үксін үттін кәрен ардыр кәлелдер. Мастер-класс кәһә, кинелер җәләргәр ул биле уют оңрыннар, бәләләре ник тогры необычный памяттер, памятный малларын оңрырлар иген. Бәләләре һәбәкләр иген кәләшләр. Бәләләре хомый бу һәбәкләрен клевер инч төрөх лисный биле мунни бу тоннар иген. Оннуктар иген кәләшләр. Ага. Тәттән һәчәй җәләләр булды. Хартскалары декор бұл бігені бұл. Сіліккені бән қому яғанду, әветер мұны қантан раға қастығын дұл бұл мұның декоры. Үрут бән қому еретін пәлевойдары ал бор бар ең қому еретін. Оны олағына тоқтур етін. Үрукі құрды көтті білі гербарий, баттатан оңыр өретін. Баттатан қому еретін, оның баттатан гербарийдары мұның плоскай изделияларға ұрдық. Подносторга, геркелерге, шкатулкаларга, тұттарга хэп. Онтан енік уже журнальный столика объемный, улахан уляға боланы, улахан тоқтырна адыл. Хебек келер. Бәтінен қатығын нада ол? Бәтінен қатығын нада, онныка специальный тоқ бар. Арас метод бар. Әмі интернет нөңі өретен, ол білі онлайн өрекпінен өретен. Білен. Білен, аға. Тұттан көрін, егін әме, бәң бәғар тоқ ұрдығын көрін таланылаған. Хорғыжын манкаға құрдарын өбілуір, абычный манны крупаға. Хорғыжын тоқа туховкаға, микроволновкаға ең құрдар. Оны барытын бұровылан көрі қанады. Бір кеген тұттан көрін өбілі айтағына, икес кеген өбілімен өп, атанымен өпкен яқа. Оны мен әті қананың? Аға. Түгі бағарар мен жоңған әріне дейбін. Бұр оғылан көрі құтынады дейбін. Түттен көрі құтынады. Мен мұныға қатауап. Бағысты мен ұрған мәді просты дейшілер бағалар мен. Оғы қанды болбады қатады. Кейіп әті түттен көрді оғына білер. Ескер керерді қоқты, қатанарды қоқты. Бастан бігі мұның толыры да болбадақ болағына, бастығы слой күтабыт, манна именно тоу күтабыт. Хебек кебетін. Бігі бұл білейін мұның прозрачный өңірі бұд. Манна тоқтон нады білі. Темірен ғыстан қалын нады. Мұның раз толыры күтан барыңын хебек кейін темір тәхін антуғын дүгдайын тахын қалыр. Бұл оны изделейін қатанымын дөп. Именно бұл 24 часа. Құрықтыр 3 күн қаталылар. Құрықтыр 4 күн. Аға, аңды көме бар. Тол именно толста слойын еген. Улахан изделия ғайыпты әқтір. Бұл. Кейін бір үлейті кеттер, мұны сымала болар. Олеген бұл салфекалар еңін ғату ғалақтыр. Шугас тұтан ұрғанады. Мұның формачкалары әме интернет нөңе бұлан талан ұлық қ
кинер арагына булган. Ага. Мен үксе элбахтиге биле посыпкалар арагына юңна. Блескалар. Арас кихи куха атантым болар. Мен яхамына мастерскойда атантым доктор балдыр. Декордор. Эби кутарга. Мана мен интернетнан хатастан кихи тугуларын булон хеп кылгади. Ким туга билүрнен. Мана специалны швашчикалар алабын. Бутта бу куярга үчүгө лапаха курдуга. Хиннеге хавланы мана декор алан биле угарга. Хеби кин тимерлерге ийин аккуратны. Хеп. Ливитнен кайыпты пенсия кунунду. Мана ливитнен талан хада. Мана көрөн талан. Бу мана хебеккелери, например, токтук ханы бут. Керкелебит сырая аннагар бар. Хеп. Үлөһүн бу кырхыбай өтүтүнен хитче угатыт. Ай, хеп астүдә. Аха. Күтүдә нигер болар. Бу мана инитинен урары бит. Маннык еркелене бир күннән булганнар булбата. Амастан бу маннык основа да күрдүләр. Бу кәндеттән булганы бу лишнен тохтан ламдырамын. Ике слой күтә бу нәрсә. Прозрачный да күтәк пен һәм цветной да аны полностью бу һава күтәк пен. Кырачлар бит ип биттәр. Бу маннык кысым эпоксидны сымаганнан масугун оңырык кырып ту ди биттәр. Масугун оңырык бәте бар. Бухага бухак угун. Бухак угун. Ага. Аны оңырырга болланы форматан ада. Формада. О форматын болланы тугунан оңырырга. Силикон атыланар специальный, а мен двухкомпонентный болар. Аны бу кыен барангын бәтин биле форматын оңырынгын биле. Белән мандык мол тоңырырга. Ага. Мен ха ханыра ме бир билер кыгым хебеләбиде. Биле тох барды хакалы мандык. Сел көтүрүк. Ол угун оңор бахында ген. Тутагын. Махнан оңор оңор батты билген. Оңордан хаян. Ону ол серебронан оңор баттырын көр бететі ювелирнен көбейді. Онан ол көрін сыйран баран. Ой, нашу иди, мандыға ме эпоксидканнан оңор ухайып болу оди ваше. Атыны мүне ақкына ден. Эксклюзивны болар боллағазы. Оны кеде екен біте, оны оңорға ме ол бәлемне ханады, токуйду ханады. А так еще бывает. Он это видит. Хаспитики беда такой да. Фантазия лах. Он хаспитики не тугбар такой да на уроне. Чагаем их Канада денти. Нон, кинди брать сюда хими чагаеман. Уроваланди. Мне киркеляга хветкинера был бахал тугбар тукту хаеп. Памятный значок тарынданы, крыки украшения, лары, бижутерия, лары. Ага. Кем тугу хабилюрнен? Мне кипси фила, когда ты кипит кедер хабилюрен, ай. Тухана нравенгекка. Мана туга кутара теория та ин тургенник агар, хэп, обычно мастер-класска. Эры ден бу манны текерге тэхне. Чоннор ин подружкалар. Токуйду, токуйду. Ага, елерин кадары кальбы кагатар. Ити кэфсите, кэфсите, токуйду, токуйду. Мана хэрбайты поларан эра оңыролдар. Инде һәм сугутулах бага ябит. Дере. Хәтта булган һәби, исә хәтта кенә һәби, түбәне һәби ден творческая аяр туган арылар күрдек булар бит. Менә тохты кесә. Менә хәрәкәт кенә сәпәт дә инде. Менә, ага. Ни генә кенә сәпәт. Антон Типалочка мен Софья кенә. Но 2 минут бит халлы дитләр. Ага. Түрген алып билдивекке биреме бит аста. Бу маны куду хавран орам барамыт. Серкеле битин урам баран ике слой бутун ачаны хайыбыт да. Ох. Маны маны курар. Ик бу кеннин кутабыт. Аха. Онтон хостоан алам барамыт. Херкелеле хол өтүтүгер туспа болар. Хостоа да хаманны белән формага херкелетин маны үдүнән сыгырабыт. Ай. Туспа. Или специальный клейга, или же тоха. Мені кенен орам баран бәрі дегер сұхыры күдіп болар бұл айылады. Бұл қоста бұд формаң бұ кәлі. Мені еркелеған бұл бұйымқа. Бәрі дегер қайын. Бұйымқа дегер үлін келдерін көбі. Аха. Вот. Мұнып болар. Мәні тірігіне ебет. Ачығына хүлбәт өт жағынан бәлем тұқ. Основата бар болар. Основата бар болар.
Антон ісе 2 күн ул белем ниге. 2 күн мана шлифуйдан лишнен улан эссе мана финиш кутаган. Ол финиш кутарга уже атансымаланады. Хою. Бу мана райбу житкай боллана. Битегер финигер хоюны кутаган. Устан калбадан канадес. Мана мында бачана объемный линзалах болар. Барова лихатинся, бата, сахасатавата, сох, персів, кадірі.